Кӑрлач уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен республикӑра хӳтӗлевпе спорт ӗҫӗсен уйӑхлӑхӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавна май паян Шупашкарта тӑватӑ ҫӗнтерӗвӗн балӗ ятпа ташӑ конкурсне ирттерчӗҫ. Кӑҫал унта 31 пултарулӑх ушкӑнӗ хутшӑнчӗ. Ҫак ҫамрӑксем вӗренӳре те, спортра та, ташӑра та маттур. Паян вара вӗсем пӗр кунлӑха кулленех тӑхӑнса ҫӳрекен кадет тумне хывса капӑр кӗпесем тӑхӑнчӗҫ. Вальс ташшине хӗрсем ҫеҫ мар, каччӑсем те кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Балет ҫан-ҫурӑма тӳрӗ тытма, ҫынсем умӗнче хӑюллӑ пулма вӗрентет теҫҫӗ вӗсем. Республикӑри кадет шкулӗсенче ӑс пухакансене уявпа саламлама килнисем те пӗр вырӑнта тӑраймарӗҫ. Юрӑ пуҫлансанах ташша хутшӑнчӗҫ. Эпӗ шкула ҫӳренӗ чухнех ташлама вӗреннӗ. Вальс хусканӑвӗсене те якататтӑмӑр. Ҫавӑнпа мана уяв уҫнӑ тӗлте ташлама ыйтрӗҫ. Пӗр хут ташлама вӗренсен ҫак хусканусене нихҫан та манса каймастӑн. Ҫакнашкал мероприятисем ҫамрӑксене ташӑ ӑсталӑхне туптаса пыма ҫеҫ мар, пӗрле чӑмӑртанса ӗҫлеме, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме май параҫҫӗ, ҫӗршыв патриочӗ пулма вӗрентеҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпа та кадетсем ҫак конкурса ҫулленех хутшӑнма кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти кадет шкулӗнче тимлекен Дмитрий тата Екатерина вара ташӑ пире чечен пулма вӗрентет теҫҫӗ. Ҫамрӑксем уроксем хыҫҫӑн юлса хусканусене тӗрӗс тума хӑнӑхса ҫитрӗмӗр тесе пӗлтерчӗҫ. Это придает изящность. Ташӑ мана хитре те ҫепӗҫ пулма вӗрентет, яка хусканусем тума хӑнӑхтарать. Ҫӳҫсене пӗр сехете яхӑн илемлетрӗҫ, питӗ лайӑх хатӗрлентӗмӗр. Кӗпене те чылай вӑхӑт ҫӗлерӗҫ. Ун тӗсӗпе капӑрлӑхне кашнин сӗнӗвне шута илсе хатӗрлерӗмӗр. Конкурса хутшӑннӑ кадетсене паян виҫӗ енлӗ хакларӗҫ: мӑшӑрсен ӑмӑртӑвӗ, ирӗклӗ программа тата йӑлапа ҫирӗпленнӗ ташӑ. Паянхи пӗтӗмлетӳсене черетлӗ конкурссен шучӗ ҫумне хушса хураҫҫӗ. Тепрехинче вӗсен стройпа утма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов.